Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткасси ялӗнче Тура ӗненекенсемшӗн пысӑк пулӑм. Унта хӑватсем тӑвакан Ҫветтуй Николай ячӗпе хисепленсе тӑракан чиркӳ тума пуҫланӑ. Ҫак тӑрӑхрах ҫуралнӑ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын тӑрӑшнипе сӑваплӑ та яваплӑ ӗҫ пурнӑҫланать. Чиркӳ Тур керменӗ тесе ахальтен каламан. Унта йывӑрлӑхсене кӗрсе ӳксен ӑшӑ сӑмах, ырӑ сӗнӳ, пулӑшу тупма пулать. Вӑл этеме шурра хураран уйӑрма вӗрентет, ҫылӑхран хӳтӗлеме, тӗрӗс ҫул кӑтартать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткасси ялӗнче ку таранччен чиркӳ пулман. Ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Валентин Иванов хӑй умне тӗллев лартса укҫа уйӑрса часовой туса лартма шутланӑ. Анчах кӗлӗ тумалли пӗчӗк ҫурт ҫеҫ мар, чиркӳ пулӗ кунта. Варнава патне благословени илме карӑмӑр та пирӗн проектне пӑхрӗ те Варнава. Сирӗн размер, проект размерӗпе часовня мар, ку пӗчӗк чиркӳне шайлашать тесе каларӗ пире. Вара эпир шухӑшларӑмӑр. Чӑнах, Варнава каланӑ сӑмахсемпе килӗшрӗмӗр. Чиркӗвӗн значенийӗ пӗчӗккӗ мар. Унӑн пӗлтерӗшӗ хальхи ҫамрӑксене тӗрӗс воспитани пама пулӑшать. Ӗнтӗ ҫамрӑксем Турра ӗненеҫҫӗ пулсассӑн вӗсене хӑйсенех лайӑх, вӗсем усал ӗҫ тумаҫҫӗ, хӑйсене пурӑнма ҫӑмӑл пулать. А ватҫынсене ӗнтӗ Турӑ праҫникӗсем чухне чиркӗве килсе Турра пуҫҫапма инҫе пулмасть. Ҫветтуй Николай асамҫӑ ячӗпе хисепленсе тӑракан чиркӗве ҫулталӑк вӗҫӗнче туса пӗтересшӗн. Каткассинче пурӑнакансем, унта килсе ҫӳрекенсем, кӳршӗ ялсем ҫӗнӗ Турӑ ҫурчӗ хута каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков.